Jadi ini aromanya seger guys, agak asam-asam aroma daun itu ya. Coba kita rasakan. Segar banget guys. Coba kita minum lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Enak guys, cobain guys. Cobain nih, asam manis lah. Kayak apa ya? Jadi masih ada aroma sedikit, aroma daun-daun gitu ya. Halo guys, salam strike mancing mania. Kembali lagi di Anin Fishing Channel. Jadi nggak nyangka ya, di rumah itu saya punya pohon belimbing. Ternyata kembang pohon belimbing itu banyak khasiatnya guys. Salah satunya buat obat batuk. Mantap, ini seger guys, tadi yang sudah direbus ya. Nah ini dia. Bismillah. Seger guys, enak. Jadi kalian kalau pulang mancing malam-malam agak demam, batuk-batuk, nah ini coba ramuan ini bisa kalian coba ya guys. Kita cuci dulu. Tadi kita ambil lumayan banyak ya guys, kalian dipangkas, dibersihin, bersih hari Minggu ini. Daripada sayang, kita manfaatkan. Ini banyak khasiatnya guys, kembang belimbing ini. Kita cuci bersih. Ini tadi saya cuci 1 kali, cuci dulu, nanti kita rebus. Sebenarnya pakai gula batu ya bagusnya, tapi ya gula biasa juga nggak apa-apa. Kita siapkan dulu guys, nanti biarin ada belimbingnya kecil-kecil ini, nanti biar rasanya asam-asam gitu ya guys, lebih enak. Ini dulu waktu kecil saya pernah minum, dibikinin mbah saya ya, karena ini resep turun temurun. Enak banget guys, ini sebenarnya obat yang enak ya, ini obat batuk. Jadi kalian kalau pulang mancing malam-malam batuk ya, ini kan musim-musim batuk, ini suara saya juga agak serak. Nah ini salah satunya kembang belimbing wuluh atau calincing, ini bisa dipakai guys. Ini udah siap direbus, kita siapkan airnya ya, nanti kita pakai air galon. Oke guys, ini kita siap untuk rebus karena bahannya ini banyak ya. Saya pakai airnya 1 liter biar nanti bisa buat beberapa kali minum ya. Ini selain obat juga memang minumnya ini seger guys. Sebenarnya kalau ada, kalian bisa ditambah adas manis, rempah-rempah yang buat wedang uwuh itu juga bisa ya. Nah, gini aja guys caranya guys. Nah saya lihat juga di beberapa teman youtuber makanya gula batu ya, karena nggak punya gula batu ya langsung gini aja. Nanti kita pakai gula biasa juga bisa ya, fungsinya kan sama buat pemanis. Oke guys, kita rebus dulu sampai nanti berubah warna airnya, nanti jadi merah keunguan kayak anggur gitu guys. Kita dinginkan, ntar kita simpen di kulkas juga bisa, tambahin gula. Nah, seperti itu guys. Oke, biar cepat mendidih kita sulap saja. 1, 2, 3, ting ting. Nah ini udah mendidih guys. Oke, ini udah mendidih, jadi emang nggak usah lama-lama juga ya, 2-3 menit dari dia mulai mendidih. Nih udah kelihatan kan ya airnya nih, udah berubah warna ungu, merah keunguan kayak anggur. Ini udah cukup, kita matiin aja. Terdingin mau diminum baru tambahin gula seperlunya aja gulanya. Seger banget ini guys.
Jadi obat batuk yang paling enak ini, resep turun temurun dari nenek saya. Karena waktu kecil dibikinin ini, saya kira minum es apa ini, kayak saya kira dulu kuah ini ketan, ternyata daun belimbing guys. Nah ini nanti disaring. Sebenarnya kalau mau juga yang daun yang kecil-kecilnya ini juga enak ini guys, kremes-kremes dimakan. Cuman kita biar nggak ngeres ya, kita saring aja nanti terus diminum. Nah ini guys, nanti seperti apa penyajiannya, bisa buat seger-segeran juga, ditambahin es ya, nggak harus nunggu batuk baru bikin ini kalau punya pohonnya mah ya. Nah ini guys yang udah kita saring ya, masih panas, hangat-hangat guys. Kita tambahkan gula secukupnya ya, dikit aja ya, mungkin ada yang suka manis, ada yang suka kurang. Jadi ini aromanya seger guys, agak asam-asam aroma daun itu ya. Coba kita rasakan. Segar banget guys. Coba kita minum lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Enak guys, cobain guys. Cobain nih, asam manis lah, kayak apa ya, jadi masih ada aroma sedikit, aroma daun-daun gitu ya. Kalau rasanya seger, asam manis seger, mirip-mirip ini kayak kuku bima anggur kali, tapi nggak setajam itu. Mantap guys.